Korente wa kumpala chapter wadi 17. Ndinganda muna kabiri kunkonk inivubela pa bintu bidi bubasangishila chisumbu cha Beneditaba bari mu Yerusalemu. Nulonde mikenji invo mwelele bisumbu bya Beneditaba ba mungalati. Jalumingu Jones. Yonsu wakunudi ateka kuluseke chitupa cha makuta enda. Bilonde chile bungi buvoyi mupete. Achilame munzubu. Bwajibadi ni mfika. Kaditachishi bwakukeba makuta. Panga Afrika. Nentume bantu banuikale basungule. Nemba peshe mikanda ya janisha. Bwabafikisha binuri bafile ku Yerusalemu. Patu amona ne. Mbikumbane bwatu tukuye nabo. Netuye. Meme mumane kupichila mubuloba bwa Macedonia. Nemfike kwenu aku. Bwalu ndindonde njila wa Macedonia. Bumweneshala nene matuku. Nashe muvumushime wa mashika. Nenu ngambuluishi. Bwamfike konsu kunjene bwakuya. Bwalu tene musa kunusamba kulu. Nje musa kushala nenu matuku. Bumfumu mwakwanyisha. Kari ni mwele meshi akushala munu mu Efese to ne kudituku ja Pentekostes. Bwalu tulitukondu chimpe cha meme kwenze mudimu munene. Nashe bantu bavule banduisha. Pikala Timote mufike, numwakijile bimpe mwenu. Bwalu udi ukwachila mfumu mujimu. Munji ngenze meme. Muntu kamupetudi. Numwambuluishe bwa antungunuke ne lwende bimpe. Apinga ne kunji. Bwalu meme ne Benedito babakwabu tudi bamwinjile. Mvamusengelele mwanetu Apolo sebikole. Bwafike kwenu aku, pamone Benedito banetu bakwabu. Kadikenda muso kufo mpinjeo, ne afike papeta ejiba. Tabalai, shindama ibikole muditaba, kola imoi, nuikala ne bukitu. Enza ibionso ne dinang, nudibamanye Stefanes, ne bamunzi bumwende. Bobu ke bantu bakumpala mu Akaya bavubitabe, bakwachile chisumbu cha Beneditaba nabu mudimu. Bane betu, njini lombane, nutumikile abantu banenku. Nutumikile bonso badibu bakwate nabo mujimu. Njimusanke bwadifika ja Stefanese, Fortunatuse, ne Akayukuse. Bavo bangambuluishe pa mutupene. Bwaluka nuvobu. Bavo bankoleshe mumaboko muvobu banukoleshe nwenu. Nudine bwakwanga tabantu banenku ne mushinga. Bisumbu bya Beneditaba bidi mu Azi, bidi binuela moi. Aquila ne Priscilla. Pamwene chisumbu cha Beneditaba chichilisangishe kunzubu kwabu. Badi banuela mioyi mifule. Munda mwamfumu uri utusanga. Beneditaba bonsu badi kunu badi banuela mioyi. Elanga nayi mioyi. Nupukilanga ne bubana ba muntu. Meme Paul. Njifunda myakwe ine chanze echine. Moyi wenu au. Pikala muntu kayunanga mfumu. Ikale muchipa. Maranata. Mfumu wetu vuakunu. Jinanga dia mfumu Yesu dishinda memunda mwenu. Mu Yesu Kristo njimunu nange bonso bwenu.